Bahagarare ngaho, gororoka, gororoka. Baramubwije muganga, murakomeye. Ahumva mfise ikintu kirambangamisha, ntiworaba. Gusa byaje buke buke, byatanguye mu kuguru, biraduga, biraduga, ubu numva ari nk'umubiri wose. Mubwira na kimwe caturika ejo mu mugongo. Ejo hoho umugongo waraturitse, habona nibaza aho se nariko nunama niyumviriza aho hoba haje agahengo. Ejo ho nunamye numva amagufa ariko araturagurika, umenga igice c'umugongo capfumise. Nisunze ibintu nize, ikibazo cyawe kiragoye cyane. Mbega ufise umuryango umeze gute? Vy'umuryango bizamo gute none? Mfise umuryango wa mama na papa nabo tuvukana na grand frère namuzanye. Si grand frère ngaha ntubona none? Ah, ahubwo shiyo yamvura akareka kunduhisha ko. Natuvu gororoka reka. Umviriza ikintu cyari rero, mwebwe simwe muntegeka ivyo nkora, urumva? Amashuri simwe mwayandihiye, mwebwe murategereza ico nkubwira hama ugifate we. Utubwiye ibitari ivyo turavyanga, niyo miti uduha tuyigutera mu maso. Ahubwo amaze kubona umuganga azuba kutuvura n'uwo kutwica. Umviriza rero, ikintu kihari, iyi ndwara yanyu si yaha mu Burundi, uravyumva? Ni indwara isaba amahera menshi, mutegerezwa kuja hehe? Mu Bushinwa. Ariko uyu muhungu n'umusazi cyangwa arakomeye? Grand frère ashobora kuvuga ko indwara atari yo mu Burundi gute kandi nanduye ndi mu Burundi nyene? Ahubwo nyambara igipfumu je ndabonye urashobora kumenya ingwara umuntu arwaye kandi utigeze uramupima. Umviriza rero, nababwiye bahungu, nababwiye, mwebwe ntitwiganye, nije ndi ngaha mvura, simwe muvura, mwavyumvise? Ah, okay, erega baraciye umugani mu Kirundi ngo ubandwa niwe abantu urundi. Reka twumvirize ivyo atubwira. Muganga, ja ko twumva. Nisunze ibintu mwe mwambwiye, nabwiye yuko indwara atari yayo. Ikintu jewe ndabafasha ni uko gusa nubacisha mu iradiyo, hama uraba indwara urwaye ko atariyo ngaha, twe tudayishoboye, hama bazokurungikiye mu Bushinwa, muterereza mufise umuryango wiyemera amahera itike y'indege byose mu birondere. Byo mw'iradiyo nivyo ziriya radiyo itwara amahera angana gute? Bose amafaranga menshi gaye. Gasani, turapfuye ngo mwiradiyo. Umviriza ari ikintu kihari, birashobora gutwara miliyoni 5, hama rero kugereka ko nayo muzogenda hehe, itike y'indege. Musara uvuze ngo amamiliyoni angahe? Ye ego kweri, ubwo wowe ntiwize kubaka bakaca baza bakagushira muri cabinet ngo kuvura abantu. Umviriza ari ikintu kihari, kanandikira ordonnance, hama mugende murondere iradiyo. Mwe rero ahantu muza kuyirondera ndahabereka, ndahandika ko ngaha kw'iradiyo, sawa? Yandike ordonnance yo kwaja mw'iradiyo. Iradiyo niki kibazo, naje ndayizaniye wowe. Ahubwo nyene. Iradiyo fata ngaho hama udupime. Tango bye. Tango bye. Bizokurikira muzobibona. Tugomba tubasabe tumugire s'abonner.